Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוק וישר עושם וצאצאיו חתם באות ברית קודש עד כן בשכר זאת אל חי חלקנו צורנו צווה להציל ידידות שרנו משחת למען בריתו אשר שם בי ושרנו ברוך אתה אדוני קורא את הברית אמן אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל מלאכי שלום בן שבתאי ישמח האב יוצאך על הצו ותגל אמו בפרי ותנק הכתוב ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך ונאמר ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך ואומר לך בדמייך חיי ונאמר זכר לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור אשר קראת את אברהם ושבועתו ליצחק ויעמידיה ליעקב לחוק לישראל ברית עולם ונאמר ויעמול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים כאשר ציווה אותו אלוהים עודו לאדוני כי טוב עודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו עודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו מלאכי שלום הקטון גדול יהיה כשם שנכנס לברית כן ייכנס לתורה ולחובה ולמעשים טובים אמן אמן